Яри паччахье язйина? Яри. Аса уьш етт балабайта аьлла, етт хьабалийна, Дала беркате бойла, уьш етт боху иза, бакъдерг аьлча, шу харц ду. Каждый кхин болу семья санна, валда волуш нах ма дай шу, дац, сагӀа дуьйш хилча, и аша тхоьга, я аша магуьйтуш ду хӀокхарна иза. Аша лелуьйтуш ду аша иштта хӀумаш. Иза цхьа шен цхьа хьакъ долуш цхьа адамна бен мегаш хӀумаш дац уьш, бакъдерг аьлча. Делахь паччахьна мичча хӀуманна бала болуш ву вайна хаа ма хаьа иза, вот. Мичча уьйкъана гӀаьттина дац, любой адамийн гӀуллакх дадина, гӀуллакх деш ву иза. Тхан беш ши сотих кхочуш беш хила яц, иза беш ву. Хьалуш йолу хох, помидор дӀайийча, Делан Къуръан, цуьнца хене долуш. ЦӀа цхьаьна дац тхуна тхайна. Я шифер цхьа кибирча, я леза аьлла ца хезча, даьхна тхо цхьа вайна дац. Хьан кӀанта ву позволить дина, бакъдерг аьлча, дац, хьоьга елха йолуш, эцкий бар паника яц. Паччахье сагӀа дехар хӀума дац, дац. Къахьега деза, беш лело еза шу, шу беш шу лаьтташ, ух да лаьтташ, дӀаелла шун, беш дӀае, цхьа а хӀума должен волуш деш вац и паччахь. ЦӀено хилчхьана керта а нахе еш ма яц царна цхьаммо. Шен керта е, шен ков дан деза, шен ша кхаба беза хууш дуьнен чу баьхча, доьзал кхаба беза. Шу беш ю, хьажа, хаза беш ю шу аккуратно. ХӀо уьйтӀар, хӀо жагӀ елла, онда ята ета лаьтташ ю шу, беш дӀаюьйр ю шу, беш дӀае мегаш ма ду иза. Цхьа хӀума шен гӀуллакх ду, вай гӀоьрчхьана, целый день тӀекӀел вала Ӏийча хир ма дац иштта. Дика ду, делахь паччахьо аша аьлла шен запись тӀекхачар царна, вайн ма шуна уьш етт байтина, шуна жижиг даийтина шуна, тӀаккха кхидӀа ша ваха гӀорта веза. Понедельник ду хьуна кхана, кханах тӀевеачхьана вахана, сразу тӀе а лоцур ву хьуна. Хьуна цара хьуна белхан меттигаш гойтур ю хьуна, масийтта разный белхан меттигаш гойтур ю хьуна. Хьайна езарг цара харжа а хаьржина, меллара а 40 герга разный кепара белхан меттигаш ю хьуна. Цара хьайна беза болх харжа а хаьржина, иза балха ара а вахана. Дала беркате бойла шу етт.